Gochabere. Naigo akamugasongori kabono mambi toro chibuno bokendo boishire. Akamugasongo same kende gwataka gose kende gusimigete sabo. Ayuna aronaga ni bono mambi Gochabere. Igotete kondo komorogi. Angole saransa. Winki oku saransa tu maneska. Bona narongori bono mambi. Otete kondo komorogi mugasongo. Tari na koromorogi. Ngie kyogonta inacha gosmeka. Mwane isika isegeita. Mwago negeitani gari. Igane rikoli ndenkaransa. Rikoli angene geita mwane. Gose kende otete gosimeka. Gochabere. Umeta nanto buna inu mugotusiekera chibaraka. Oh. Bono. Ekrone karansa geitana gosiekere baraka. Geita mwane exact. Baraka kibono bunayo bwato gosiekere. Amaseseni anyasai. Maseseni ki? Anyasai. Kira kini abantu bwata maseseni ngo kwana bali bunotete ko kwana igo. Baba Yesu. Kwani nakina kwana? Nga maseseni. Ngogo singa maseseni ngogo siekera geita gasenkaransa. Karansa iska bono. Ekenege tita ino mugasona cha water. Ayogo ntenche taranchi muto. Yosale. Awurinde. Nga ibono ayerete ko chibono mambia. Nigo naro sakabanyu ko bera nyomba nateba. Nje ko koligita traki story ndarenda munkundi nanta tukuri chinsa igo. Yani rero kwabeire safari anti. Ayena antivirus. Aste yomoko umerana. Aste yomoko umerana kero monta. Tigansoera. Soera. Gesare ko boka mam kisa no bati chiprantia. No na bati chiprantia. Ya. Inune family. Family yemo to bati chiprantia chito chiko to. Planiki. Antivirus kwanza nara ile no nyomba. Tare. Antivirus. Haki Gochabere. Ngira kini tigana ara ko boli Gochabere. Ngi kwa bwato kero mugako ho igatari bo. Kyo yeto. Numugako. Arotinda inga yiyete nga yoroche yiyete. Lakini karatiga. Kose monyoma ini. Mubwata bakabana. Mutakeire goikaransa anse. Limo aragira abana bararira mwebangana kimutakeire komenya. Orocho aragira abana baragira mwaso aborire totete kumenya antivirus nga yaraire totete kumenya nkiago kora totete kumenya ngare nere Gochabere tata. Nabona ki ndosumigeta. Mutongo amorogi. Gochabere ya. Ngo chore mwane kwa kora kwa bali buru kwa chagwate na kwa rebinto bigende retinyo matari. Karate. Osora ngchirete nga nje kwanza narose ndete kunya ku direct ndete ko babuna antivirus. Oroche kine example kia. Atari example kia. Umugaka ngikunya kubwati umugaka ngikunya kusibira umugaka. Anya kobera agamne entikati kimwe. Gochabere matena igwa bangina bagatanga. Matari tu arenge kiombe. Na Gochabere obeiro mube mpaka antivirus yakurigisa isi ko bobe. Akominyoka bobe. Tebi abantu bagwakane mangana yo burimu. Antivirus asta yakuriguchi. Achi mboli ngo evidence. Boko umbe ona mboli ngo evidence. Nchengo tebaiga. Meta bagaka basacha putwensi ndo meta basacha nechisesera kintali bones. Lakini ayenki omotigerete igo. Omate na karorire no muka usengere mwanyorire bono na kiyogo kirai. Omwanyorire Gochabere. Ngo tebigisare. Musacha ngo te antivirus musana atigatenya kunya kumubwaterera inje. Era arare mwa omate na muisonde akarara mwa babo mwa bosoro. Nditi kumenya. Akarara mwanya ari kurenda abana baligo. Bache abana bali wigumya tato ochire. Abaletera chiko. Nje kuchi abumangana nditi kumenya. Yagomye musacho ugo. Yagomye musacho. No yana ki, musacho wangu ikari chinsa gete. Okorabne chabo. Lakini takoro kyo meta Gochabere antivirus yako koraba koroche. Antivirus yakorokia. Nkiago koroke. Antivirus no muntu nabigitiga. Antivirus muntu nari gutina. Kwanza buna sai. Akamubekire chianga. Gachanganyora. Gesaro okoraiga. Yago taitigana chiko yete asagete. Yasateyo. Monta nda korora. Inkyo ta ko moitera bura kwa moitire kare nchemba yo maite ka. Bori naki gesa pakambori naki nkintari gukora antivirus. Ngoragira ari bija. Na nayo kumurage. Ibo nje ngumurage chibesi cyane. Ngo kachikonda nabeke ndagere mesoragira. Ngo murage biye ndagere. Endagere riye ndoragira bija. Ya riye ndera kwa ngaini. Nje ngote. Riye ndera Gochabere. Gochabere myaka yeri mpaka ndago. Na changa tiga. Nje ngote. Tari kwacho gatiga. Na chitenga tiga ngateba bono. Na kwagira. Ya nkinkoro chenkororagira. Ngo sacrifice naragire musacha. Na muragire bakendagire riende lakini omenya ko chikori. Osoro ngo. Igungatai. Yinkonyora antivirus ikira kuragira rianga. Yinkonyora antivirus na hatigire. Otiana bakwimukie buku otigire. Nende kwatana ki ya tega maintain. Murage nende mambi oyo. Monaga ki ngabona ngo tayifo free gatebaiga gakisare cyo umuntu ngibata ndi mwanende borero ko tabakonyora injira bini kora taruoro borweire ko smile yore ngatana ki antivirus go mugaka ningu anchete tigatutumie ki umupira ndibera saka chaka kiango baba
kapime enjera arafu akachaka change buno uri urwarite iga kegomete antivirus ntwagakwani ntwaringe free otete wonte biga obutokire ya na chaka bwana atari kubutoka tari erie bocha na wana atari twachake chiwaya chia butokire tari waja eyengao metaga chiri bano chaka gorera ngataba nje nditi mangana ayu wono nakigwatigirete baka nare koreta bakashua bakokwegana nyumba akakana nje ngataba gaki tigambera ali ndenda abana tinde tigukundiga abana nako igure lakini bonte yana aragote omaete osoro nkwa kaigure buna ari kuminyoka makolime sijui nini tigango teibone siri yo kuira ni omugaka bono buchaberie sibi mapema Borio mugako rero ngayogochi manyasa akogenda marago bakego ikamocheki gari asare ngena kinengo kagocha kwa mbolike na ikali aswante ingware ngoro antivirus na babweke no soro sawa antivirus no mulimo antivirus kwanza agwika no chiri kwa mubwatire ochako kora mweti no ne lituke elimo tikakora mweti yani mubeke mufururise ige wiki ngima kera lituko na aba mugasolire more nyomba basaiko limutari go chigasi akambaro metinki hago cho tatari active oira mugako ore buya active umanya kogana na active ngaro saga nje ngarati kanti kana abo yanti maitige ndongora nitikumanya tigatobera ari tulenda abana lakini rende togocha kora na bara nyore ingenje yebwatokire ranyore waya yabutokire kara minyoka jagitari nere nje na gocha go smile yo na rete tokwegena nyumba akakana ingingo chiranya gitari nje ngamota na inje ari kuminyokera ababoraka nje ngaboraka to kumanya ngigeita musacho ngatagaki tigatobere gatulenda abana tuli smart garakiri bantu mbamba nyangikegera nyumba lakini akogoteba osoro na kwante gente kinyumba ngamaete twachakire ko babuna na rosete magondo ngoru nageire chingeniyo ngagwachakire ko babuna bochabeli ngomobori bochabeli ngiakora kumbe na bibi antivirus yakora antivirus akia njena kwa ramzacha na antivirus lakini karamo tema lakini binte bigo maete tali lazima mwende nyagitali kendo urarete kwirende binte bibyo gwepima omungaine ri abana bararete moro ki abana bintu mogokora ayo motenga ki antivirus tigatochekani umete antivirus na bakobwe na manyete tagwanje nyengote na maite na bara twale kinyenye sengenja sako menyoka ariko kurende gaki atiga abana lakini ko tentigangirinde ndenda abana bali mbatigara iko tali ayo andeta gaiga ayo tali arandeta kiitakiaga na nywire ndara cha hogote byaye ese koigwire ese yari to mwane katika nyumba gesieri moyo na kibana kuruku mata ari muorenge yaya ese kareta to mwana uri tsakare imiri yagije ekingwerere ebisaka nebingenje bikominyoka maya busigara yabo nyomenda ngumiti Inkyo muntu roche inkyo ko iruseri mino wachikoigura magundo ndokwenda turigererio mwana uitorere ngabwe kai aki mwana nabona yungise sijara tabayimuki batindeka nje mwana ukwete mwana baki asire sakare mbone sisi yaranga ne nyama yabo kurira iska Aki abana mpariko umuisike buri choge oboko bwanga no muisiko nyore no musacho mone oyo mo iseko mo kungo nyomire tari mukungo nyomire abakungu abameta kirandi aba banchi bakora chikonda wenda gali okora kondora hano musacho bumwe oleto ochire no mwana mungao ochikote makurusi yanga bado no rero note moto akora kiri bakango chikubera umwana uki usena ki kandusi nitera kina kiri no muntu akuganyira bakajinza kuchiza cyo kuyibura ryo ubucho kwito umwana uko umwana muima lakini yana harakubuli umuntu ekerako ngento umwana ngiago chorengerere titi komanya abantu imagine abantu abakungu bari ska bange bari bona muna eto bugati gas antivera sta bugati gas abana mbakineti no barabugeti barabugeti lakini ngbiya bari njendo chega yani tingo ngenta mwana gaki ya nje nkubona ayo mukungu omone ekereko chikugura makuru chorengereti faida nere rusenere yo ngiri no chikugura kama to ready ya kulinda mwana lakini abantu mbache bamanya ningo bache bamanyae akipaka bamanye noche ngolio nyare boisiekere tolio nyare boisiekere monta bakurta agenda ni missing ochire kericho ochire moro ochire kutiara lito monta takumanya ai na igure bobo maite bobisana n'abantu mbara batabwati bana bobente ko gnonya abana bosa tiako chaka konde Teo chaka gokwano bolirio maite. Tari yaye. Teo chaka gokwano bolirio. Tari yaye. Abantu konya koraba abantu nabange batabwati bana bakogenda kali kugora abana. Tundora yaye. Abantu kugora abana. Kindu muntu takwibura abana konya aba. Ndogete sana. Tari ndogete. Okumeti bono wakwanire point. Ayo isanire.
Koraiga ajerera square ngochi. Yani ajerera. Kundi bwate shida na haki sare bwate shida gite. Timeti ngora nkone. Lakini kana chukura nkundi ntete ko. Unkundi bate kundi obole motata. Bandi. Abole muboli no bonene. Bandi kuchimuna. Obole muboli no bonene bochabeli. Obole muboli no bonene. Tori kole makwarosa. Nkole maana narosa lakini imete ebiasara na biro meto obole muboli. Bono buna antivirus ya agotiriga. Togosuna no nayo gosuna tebe abantu bakoibirito bole. Ikosa kinde serious. Ndete ko tebi onkundi. Neba no koni nchambagire chimita isano. Kamate chieka. Na mate. Aye nchangi. Na mate boke komete bakabete. Paka bogeka. Ijuweza. Saragerera. Sawa. Ai. Moshene. Togo tego gwetani.